Выльӑх йышӗ те сӑвӑм та ӳссех пырать, ӑрат тасалӑхне те пысӑк тимлӗх уйӑраҫҫӗ. Сӑмах Шупашкар районӗнчи Чебамилк хуҫалӑх пирки. Кӑҫал унта ҫӗнӗ ферма ҫурчӗ ҫӗклеме пуҫланӑ. Вӑл ултҫӗр пуҫ валли пулӗ. Ӗне витине хӑҫан хута ярассине тата предприяти мӗнле технологисем усӑ курнине республика Пуҫлӑхӗн тивӗҫне пурнӑҫлакан Олег Николаев тӗпчерӗ. Чебамилк хуҫалӑхра курса ҫӳремелли пайтах. Ял хуҫалӑхӗнче тӑрӑшакансем валли кунта хӑйне евӗр экскурси те ирттерме пулать. Ҫӗнӗ технологисемпе анлӑ усӑ кураҫҫӗ пӗрлешӳре. Ферма ҫурчӗсем пысӑк, ҫутӑ, таса, сывлӑша уҫӑлтарсах тӑраҫҫӗ. Витесенчи ӑшша та сая ямаҫҫӗ, унпа ытти пӳлӗмсене ӑшӑтаҫҫӗ. Тислӗке тирпейлессине те йӗркеленӗ. Мӗнпур ӗҫе ӑслӑ техника пулӑшнипе тӑваҫҫӗ. Ӗнесен умӗнчен тутлӑ та паха апат татӑлмасть. Ҫакӑ йӑлтах кӑтартусем ҫине витӗм кӳрет. Сӗт суса илессипе Чебамилк республикӑра иккӗмӗш вырӑнта. Пӗлтӗр пӗр ӗне ҫулталӑкне вӑтамран 8000 кило ытла сӗт антарнӑ. 2018 ҫулта хуҫалӑх инвестици проектне пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑ. Инвестици проекчӗпе икӗ ултҫӗр пуҫ усрамалли выльӑх ҫурчӗ строить тунӑ. Унта пӗтӗм условисем пирӗн, современные технологисем аталантаратпӑр эпир. Комбикорм завочӗ строить тунӑ, хута янӑ, халь паянхи куна ӗҫлеме пуҫланӑ. Ултӑ тӗрлӗ комбикорм хатӗрлетпӗр. Халӗ хуҫалӑх тепӗр ферма ҫурчӗ тума тытӑннӑ. Вӑл та ултҫӗр пуҫ валли пулӗ. Ҫумӗнчех ӗне сумалли вырӑн хатӗрлеҫҫӗ. Ҫӗнӗ комплекса юпа уйӑхӗ тӗлне хута яма палӑртатпӑр, терӗ ял хуҫалӑх предприятийӗн директорӗ Сергей Анучин. Пурӗ вара ҫакнашкал ултӑ вите тӑвас тӗллевлӗ. Ун чухне сӑвакан ӗне пуҫне 3000 те ултҫӗре ҫитересшӗн. Халӗ хуҫалӑхра мӑйракаллӑ шултра выльӑх шучӗ 1700 ытла. Ӑратлӑ кӗтӳ йышне ӳстерсе пырас тесе хуҫалӑх пӗлтӗр эмбриологи центрне хута янӑ. Унӑн ӗҫӗпе те регион ертӳҫине Олег Николаева тӗплӗн паллаштарчӗҫ. Эмбрион трансплантацийӗ пулӑшнипе ҫулталӑкне пӗр ӗнерен пӗр е икӗ пӑру мар, вӑтамран 30 илме пулать. Ҫак меслетпе кунта ҫичӗ пӑру ҫут тӗнчене килнӗ те ӗнтӗ. Вӗсене ыттисенчен хӑлхи ҫине ҫырса хунӑ Т саспаллинчен кӑна уйӑрса илме пулать. Чебамилк ӑратлӑ выльӑх ӗрчетекен хуҫалӑх шутланать. Ҫавна май вӑл ҫӗнӗ йышши пулӑшӑва тивӗҫме пултарать. Эмбрионсем туянма усӑ курнӑ укҫан пӗр пайне хуҫалӑхсене республика бюджетӗнчен тавӑрса парӗҫ. Чебамилк ӗҫне регион ертӳҫи пысӑк хак пачӗ. Кунта мӗн тӗлӗнтерчӗ, мана хама тӗлӗнтерчӗ, ҫак сӑмах тӗрӗс пулать, мӗншӗн тесен кунта питӗ паянхи современлӑ технологисене усӑ курнӑ. Ку пӗтӗмӗшле, вот калӑпӑр, ӗнесене мӗнле усрасси, ӗнесене ҫитересси. Тата ытларах тӗлӗнтерекенни, паллах, кунти лаборатори, репродукци енӗпе ӗҫлекен лаборатори. Мӗншӗн тесен ҫак лабораторинче паян тӗнчери питӗ ҫӳлти шайри технологисене усӑ курса вот темиҫе пӑру туса илнӗ те ӗнтӗ. Малалла ҫак майсем татах та нумай, ҫавӑнпа та эпир ҫывӑх вӑхӑтра ҫак предприятипе пӗрле шухӑшласа тата пысӑкрах центр туса ӗнтӗ ҫак вот ҫак пултарулӑхсене ҫак предприятинче кӑна мар, ытти Чӑваш Республики предприятисенче те усӑ курса, ну, тӗп тӗллев, паллах, ытти регионсене те ҫак сӗнӳсемпе тухас кӑмӑл пур. Сӑмах май, ӗне ферми тӑвакансене пулӑшмалли майсене республикӑра анлӑлатсах пыраҫҫӗ. Хальччен тӑватҫӗр е ытларах пуҫ валли вите лартсан хуҫалӑхсене федераци хыснинчен тӑкаксен 25 процентне тавӑрса панӑ. Ку субсидие пӗлтӗр Чебамилк хуҫалӑх та тивӗҫнӗ. Малашне Чӑваш Ен хыснинчен те укҫа уйӑрӗҫ. Регион пулӑшӑвне икҫӗр пуҫ валли ферма тӑвакансем те тивӗҫееҫҫӗ. Пурӗ тӑкаксен 15 процентне саплаштарӗҫ. Ҫапла майпа патшалӑх паракан пӗтӗмӗшле субсиди виҫи 40 процентпа танлашӗ. Республикӑра кашни ҫул ултӑ миллиард тенкӗлӗх ӗнтӗ ҫӗнӗ инвестпроектсем пурнӑҫа кӗрсе пыраҫ. Вӗсем пирки калас пулсан, растениеводствӑра ӗнтӗ миллиард ҫурӑлӑх примерно ҫулталӑкне 2 миллиард ытларах животноводствӑра ҫакӑн пек ҫӗнӗ комплекссем тӑватпӑр. Ҫулталӑкне 5000 ӗне выльӑх тӑмалӑх фермӑсем строить туса пыратпӑр эпир. Сергей Артамонов министр пӗлтернӗ тӑрӑх, Чебамилк пӗрлешӳ никӗсӗ ҫинче регионсем хушшинчи эмбриологи центрне хута ямалла. Унсӑр пуҫне кунта Атӑл тӑрӑхӗнчи федераци округӗнчи ӑратлӑ выльӑх куравне йӗркелеме палӑртнӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Екатерина Фомина, Семен Антонов.